This is, as I told you, one of the prime entry books. And it is just a prime entry book and it's not a ledger account. Transactions වල double entry මේකේ ලියන්නේ නෑ. Just a record of the transaction. Like the sales journal and the purchases journal. So it's not a ledger account. It doesn't perform dual function. It is just a mere prime entry book. GCE O Level, Business and Accounting Studies, Grade 10 and Grade 11, English Medium. Zoom online classes, Mahesha Pereira. Join the best result-oriented commerce class. හරි, ඊළඟට see the description given in the tute, from the textbook actually. It says the prime entry book in which transactions not recorded in any other prime entry book are recorded. දැන් පුතා මේක යූස් කරන්නේ සාමාන්‍යයෙන් අනිත් prime entry books වල රෙකෝඩ් කරන්න බැරි transactions record කරන්න. Right? Transactions that cannot be entered in any other prime entry book are recorded here. හරි, දැන් example, when it comes to a cash transaction, main cash transaction, we normally use the cash book නේ. If there is a petty cash transaction, we use the petty cash book. If there is a transaction happen through the current account of the business, we use the bank account. If there is a credit purchase of stock, we use the purchases journal. If there is a credit sale of stock, we use the sales journal. But if there is any other transaction, there is no place to record, no. Then we record in the general journal. ඔළුවට ගත්තද කියපු දේ? දැන් ඔය කලින් මේක හයවෙනියනේ මෙයා. අනිත් ප්‍රයිම් එන්ට්‍රි බුක්ස් පහේ ලියන්න බැරි ට්‍රාන්සැක්ෂන්ස් අර කුණු ගොඩ වගේ මේකට තමයි රෙකෝඩ් වෙන්නේ. Right? Right. Now I have a question for you. Tell me one such transaction. Some other transaction that we cannot record in any other book. You should have known this from chapter 7. Chapter 7 වල prime entry books තිබ්බේ. ඒකෙන් දැනගෙන ඉන්න ඕනේ මේ වෙනකොට. අපිට කෑෂ් බුක් එකේ, පෙටි කෑෂ් බුක් එකේ, බැංක් ඇකවුන්ට් එකේ, සේල්ස් ජර්නල් එකේ, පර්චේස් ජර්නල් එකේ රෙකෝඩ් කරන්න බැරි ට්‍රාන්සැක්ෂන් එකක් පුතා. පුතා, the main transaction is, yes, Tenuka, purchasing non-current assets on credit. Very good. That's what. Example is purchasing a vehicle on credit. නේ? දැන් බිස්නස් එකේ ණයට හරි non current asset එකක් ගන්නවා නම් පුතා රෙකෝඩ් කරන්න වෙන්නේ ජෙනරල් ජර්නල් එකේ. මොකද අපිට මේකට කෑෂ් බුක් එක පාවිච්චි කරන්න බෑ, පෙටි කෑෂ් බුක් එක බෑ, බැංක් ඇකවුන්ට් එක, සේල්ස් ජර්නල්, පර්චේස් ජර්නල් මේ කිසිම කෙනෙක් පාවිච්චි කරන්න බෑ. එහෙම වුණාම ඉතුරු වෙන්නේ මෙයා, මෙයාගේ තමයි ඉතුරු රෙකෝඩ් වෙන්නේ. Right. Now let's write it as the second point. හරි? But for the first one, please remember there is another transaction that you cannot record in any other transactions. Sorry, any other prime entry book. That is actually cannot say, cannot remember. Stock drawings. Stock drawings. Why I say so? Because if it is a cash drawing, we use the cash book නේ. නේ? Cash draw වෙනවා නම් පුතා cash book එක පාවිච්චි කරන්නේ. හැබැයි stock එක draw වෙනකොට ඇත්ත වශයෙන්ම කියනවා නම් අර prime entry books පහේ රෙකෝඩ් කරන්න බෑ. කිසිම එක්කෙනෙකුට ගන්න බෑ. එහෙම වුණාම මෙයාගේ යන්නේ. Right. As the first one පුතා, write stock drawings. Write with me. ලියමු. Stock drawings. දැන් මේ වෙලාවෙන් පාඩම් කරන්න හරි. අමුතුවෙන් තියන්න එපා ටයිම් එකක්. Right now study. Study right now. Right. The second one is what was told by Ketmin and Tenuka. It is actually පුතා credit sale නෙමේ purchase. හරි. Credit purchase of a non-current asset. එහෙම කියමුකෝ ඒතර ලේසිනේ. Credit purchase of a non-current asset. ලියමු. Credit purchase ණයට ගැනීමක්. හරි සල්ලි දීලා නෙමෙයි ණයට ගන්නෙ. Purchase of හැබැයි non-current asset stock නෙමෙයි. If it is a credit purchase of stock, what's the book that you use to record? It's the purchases journal නේ. නේ? හැබැයි මෙතෙන්ට එන්නේ a non-current asset. A non-current asset. හරි. So non-current assets මොනවද පුතා තියෙන්නේ? What are the non-current assets available? ඔයා දන්නේ නැත්තම් මෙහෙම example කියලා දාලා ලියන්න එකක් දෙකක් හරි. දන්නවා, obviously you know. We have normally five non-current assets. What are they? Land and building, motor vehicles, then machinery, furniture, equipment. ඔය පහෙන් එකක් ණයට ගත්තොත් general journal යන්නේ. හරි. හැබැයි දැන් මෙහෙමයි, ෆර්නිචර් කියන එක ස්ටොක් එක වෙන බිස්නස් තියෙනවා. එහෙම වුණාම ඒක ස්ටොක් හරි. ඒ වගේ අර කේස් එකට ඇප්ලයි කරගන්නත් පුළුවන් වෙන්න ඕනේ. හරි. So example, it can be a machine, right? A machine or maybe some equipment, ඒ වගේ දේවල්. හරි. Right. Then third one. Now do this as well. පුතා මේ ඇත්තටම we use the general journal to record transactions as well as entries. So in our syllabus, we have two transactions that we record in the general journal, and they are stock drawings and credit purchase of non-current assets. එකක් නෑ, sorry, my bad. මේ මෙතන වැරදිනේ. Grammar නේ. Credit purchase of non-current assets. ඒක අයින් කරන්න ලිව්වනම්. ඉතින් පුතා මේ දෙන්න ඇවිල්ලා transactions. ඔයා පොඩ්ඩක් curly bracket එකක් දාලා මේ දෙන්නට ලියන්න transactions කියලා. Write here transactions. Okay. The next two are called entries. මේවට කියන්නේ entries කියලා. හරිද? මේ entries ඔයා තාම ඉගෙනගෙන නැහැ. ඉස්සරහට ඉගෙන ගන්න ඕන. සිංහලෙන් කියනවා සටහන්. Entries. Okay? So what are these entries? එක්කෙනෙක් තමා පුතා correction of accounting errors. So this is our 12th chapter, last chapter in grade 10. 10 නෙමෙයි, ඔව් grade 10. හරි? ඒ කියන්නේ දැන් accounting වල අපිට වැරදි වෙනවානේ. අපි transactions record කරනකොට අපි අතින් errors වුණොත් ඒ errors correct කරන procedure එකක් තියෙනවා. ඒකට use කරන්නේ මෙන්න මේ general journal එක. And you will learn how to do that in the future. හරි? එහෙනම් මෙතෙන්ට ලියන්නේ මොනවද? Correction of, දැන් මේ හතර අහනවා මං, හරි? හැමෝගෙම වගේ අහනවා හිතුනොත්. You should be able to tell, හරි? Correction of accounting and errors. Errors. හරි? වැරදි. Accounting errors. මාත් එක්කම ලියන්න. Accounting errors. ඊළඟ එක්කෙනා තමා පුතා මෙන්න මෙයා. හරි? මෙන්න මෙහෙම ලියන්නේ. දැන් මේක ප්‍රොනවුන්ස් කරගන්න පුළුවන්ද ඔයාලට හරියට අර මං ප්‍රොනන්සියේෂන් කියා දුන්නේ? දැන් මේකේ ප්‍රොනන්සියේෂන් කියා දුන්නා මතකද? අපි sorry, not this. We normally say adjust නේ, which is wrong. It has to be adjust. So this should be what? Adjustment. හරි? Adjustment entries කියලා මේකට කියන්නේ. පුතා මෙයා ගැන නම් ඉතින් එක්ස්ප්ලেইন කරන්න මට ග්‍රේඩ් 11 වල ඇකවුන්ටින් ස්ටාර්ට් කරන්න වෙනවා. එතකන් චුට්ටක් හෝල්ඩ් ඔන්. හරි? හැබැයි මේ අපේ පොතේ ඇඩ්ජස්ට්මන්ට් කිව්වට මේකේ හරි වර්ඩ් එක adjusting, but දෙකම එක වගේ, no worries. Adjusting කියලා සාමාන්‍යයෙන් යූස් කරන්නේ, but it's okay. Adjustment entries. හරි, දැන් මේක ගැන පියෝලි අපි 11 වල ඉගෙන ගමු. එතකන් චුට්ටක් වර්ඩ් එක පාඩම් කරලා ඔළුවේ තියාගන්න. හරි? Adjustment entries are done in the general journal. Next, we already know this point. The source document of the general journal is journal voucher. හරි. ඒතර මේක හරියට කියන්න එක එක නම් ලියගෙන සමහර ළමයි. It has to be journal voucher. හරි. Then you should know the format of the general journal. Now we all know that usually the first column of a prime entry book is normally date නේ, except the petty cash book නේ. මොකද petty cash book එකේ first column එක receipts. හැබැයි අනිත් හැම prime entry book එකේම first column එක date. එහෙනම් මෙයාගේ date. හරි. මුලින් අහන් ඉන්නකෝ ඊට පස්සේ දෙන්නම් වෙලාවක් ලියන්න. පුතා, next one is usually with the date we have the number of the source document. Source document of general journal is journal voucher, no? So here we have to write the number of the journal voucher. එතකොට අපි ජර්නල් කියන වර්ඩ් එක ටිකක් ඩ්‍රොප් කරලා ලියන්නේ වවුචර් නම්බර් කියලා. දැන් මේ ෆෝමැට් එක හින්දා ඔයා කොහොම හරි ෆුල් වර්ඩ් එක ලියන්න මෙතන පුතා. හරි? මේ මෙහෙම ඩයගනල් හරි ලියන්න වර්ඩ් එකම ලියන්න. හරි? Voucher number. And the next one is description. Obviously මෙච්චර තඩියට තියෙන සාමාන්‍යයෙන් description එක. And next one is පුතා ledger page. නැත්තම් ledger folio කියන්න පුළුවන් අපිට. හරි? Ledger page, ledger folio සාමාන්‍යයෙන් book එකේම එක එක book වල එක එක විදිහට තියෙනවා. සමහර ඒවා LF, සමහර ඒවා LP. මම LF කියලා ලියනවා. හරි? LF. The next two columns are පුතා debit and credit. Now please be mindful, this is not a ledger account even though we see the words debit and credit. හොඳට මතක තියාගන්න මේක ledger account එකක් නෙමෙයි මේ එහෙම debit credit තිබ්බට මෙතන වෙන්නේ වෙනමම වැඩක්. Now again listen, හරි? Shall we summarize what we learned? ටක් ගාලා summarize කරමු. Screen එකවත් tute එකක් බලන්න නැතුව. Now general journal is a prime entry book. And we use this prime entry book to record transactions that we cannot record in other books, other prime entry books. For example, we have the stock drawings, then credit purchase of non-current assets. Okay. And also we keep entries here. So examples for such entries are what? Correction of accounting errors. හරි? Then adjustment entries. Adjustment entries. ඔය හතර අනිවාර්යෙන් ඔළුවේ මතක තියන්න ඕනේ. මං ඔයාට අද වෙලාව තිබ්බොත් එහෙමයි නැත්තම් ක්ලාස් එකේ මේ ෆිසිකල් එකේ හරි වෙනම ටයිම් එකක කරමු. ගොඩක් වෙලාවට පුතා ආන්සර් එක ජෙනරල් ජර්නල් වෙන විදිහේ questions එනවා. Especially from third term test. ඉතින් ඒ නිසා මේක සාමාන්‍යයෙන් MCQs වල අහන ඒරියා එකක්. හරි? Right. Then we learned the source document is the journal voucher, and this is the format, right? Date, voucher number, description, LF, debit, credit. Now we should know how to record transactions in this general journal. එතකොට පුතා අපි transactions ලියන එක විතරයි ඉගෙන ගන්නෙ. Entries ලියන එක ඉගෙන ගන්නෙ ඒ පාඩම් වල. The example, 12th chapter is the correction of accounting errors. එතකොට ඒ පාඩමේ ඔයා ඉගෙන ගන්නවා ඒ entry එක තියෙන විදිහ. Adjustment entries 11 වල ඉගෙන ගන්නවා. එතකොට ඒ ඒ වෙලාවට ඉගෙන ගන්නවා. හරි? For now we study how we record transactions inside this general journal. Now look at the question here. So I have given you a question here. We take the same business. It is Amal's furniture selling business. හරි. මොනවද කියන්නේ බලන්න. The following transactions occurred during April 2, 2022 of Amal's furniture selling business. And I have given you three transactions. And what is required? Prepare the general journal for April and write the journal entries. Now learn this. හරි? පුතා සාමාන්‍යයෙන් when we write, when we write or when we record a transaction inside the general journal or any entry, we normally say journal entry. We write the journal entries කියලා කියන්නේ. දැන් මොකක් හරි transaction එකක් නැත්නම් entry එකක් මේක ඇතුලේ ලියනකොට අපි කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් journal entry එකක් ලියනවා කියලා. හරි? එතකොට ගොඩක් වෙලාවට question එකේ අහන්න පුළුවන් write the journal entries කියලා නිකම්ම කියන්න මේ කියන්නේ general journal එක හදන්න කියලා කියන්නේ නැතුව පුතා they might say write the journal entries for the above transactions. එතකොට be mindful, that means you are supposed to prepare the general journal. ඔන්න අල්ලගන්න පටලවා ගන්න එපා. General journal එක හදන්න කියලා නැතුව කෙලින්ම කියනවා write the journal entries කියලා. ඉතින් ඒ කියන්නේ මොකද්ද? General journal එක අඳින්න කියන එක තමයි. General journal එක ඇඳලා මේක ඇතුලේ රෙකෝඩ් කරන්න කියන එක. Right, now I have a question for you. Everyone should answer. හරි? Answer එකක් දෙන්න පුතා. Go through these three transactions and tell me how many transactions that we record in the general journal. Do we record all three or two or one? Send your answers පුතා. තෙනුක, others, Manuja. මෙහෙම කරමුද? Quantity එක කියන්නේ නැතුව you tell me what transactions that we record. Now I have put numbers, no, 1, 2, 3. Let's say if you say that all three should be recorded, just send 1, 2, 3. ඔයා කියන්නේ පළවෙනි එක විතර නම් රෙකෝඩ් කරන්න 1 විතරයි. 1 උයි 2 නම් 1 2. ආ තෙනුක Hetmin 2. I mean second transaction. The කොහොමද? මනුජ. රුදිජ. Okay. දැන් හොඳට බලන්න බිස්නස් එකට ගිහිල්ලා බලන්න. If you are Amal, if you sell furniture, that means furniture is your stock. නේ? Sadika, only one. And now let's see. Now, if furniture is the stock of this business, puta, stock drawings, that means if the owner withdraws the furniture, it is actually stock drawings. And we have to record in the general journal. ඉතින් first එකේ තියෙන්නේ ඒක නේද? First එකේ කියන්නේ පුතා owner withdrew furniture from the business personal use කියලාවත් දෙනවා. එහෙනම් definitely this comes because we learned that normally stock drawings are recorded in the general journal. Next one, purchase of furniture. ඒ කියන්නේ stock එක purchase කරලා. Credit basis. දැන් මේක රෙකෝඩ් කරනවද? නෑ. ඇයි ඒ? Because you should record this in the purchases journal, not in the general journal. ඇයි පුතා අපි කතා වුණානේ ස්ටොක් එක ණයට ගන්නවා නම් purchases journal. Stock එක නොවන මොනවා හරි වෙන non current asset එකක් purchase කරනවා නම් ණයට general journal. Please remember. Confuse කරගන්න නෑ හරි මේක ඔළුවට දාගන්න ගොඩාක් ටෙස්ට් කරනවා මේක. Now in front of the second one write purchases journal කියලා පුතා. මේකේ book එක purchases journal හරි. plus source එක purchase invoice. ඒකත් ලියමු. මේකේ source එක purchase invoice. Write the source document as well. Then put a comma and write purchases journal. ආ දැන් බලන්න ඊළඟ එක. ඊළඟ එකේ තියෙන්නේ purchase of a machine. දැන් ෆර්නිචර් සෙල් කරන බිස්නස් එකකට පුතා මැෂින් එකක් අපි හිතමු AC හරි කම්පියුටර් හරි මොනවා හරි දෙයක්. මැෂින් එකක් ගන්නකොට ඒක බිස්නස් එකේ යූස් එකට ගන්නෙ. ඒතර on credit කියලා ක්ලියර්ලි දීලත් තියෙනවා. මං කිව්වා on credit හදිසියෙවත් දුන්නේ නැතුව නමක් දෙනවා නම් ඒත් on credit තමා. මතකද ඒවා? So this is definitely a purchase of a non-current asset. දැන් මෙතන පොඩ්ඩක් ලියා ගන්න. මැෂින් එක අන්ඩර්ලයින් කරලා ලියන්න this is a non-current asset. NCA කියන්නේ non-current asset. මේක හුරු නැත්තම් මේක කෝඩ් එක non-current asset කියලාම කියන්න ලියන්න. පුතා එතකොට non-current asset එකක් ණයට ගන්නකොට general journal එකේ ලියන්නේ. So we record the third one. So we have to record only 1 and 3. හරි? එහෙම ගියාම හරියට ආන්සර් එක දීලා තියෙනවා මනුජ and Thenuka. Okay? Right. Now we have to prepare the general journal නේ. Right. Now you know what you do first. Before drawing the table, we write the name. හරි? මතක තියාගන්න හැමතිස්සෙම නම ලියලා තමයි වැඩේ පටන් ගන්නෙ. So write in the middle general journal. And now what will be the මේ height? We can exactly determine the height. Actually, we cannot exactly determine the height of this general journal. ඒක හේතුව පුතා එක එක්කෙනාගේ handwriting අනුව මේකේ height එක පොඩ්ඩක් වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. Right. For now, just use the full height here. මේකේ තියෙන full height එකට use කරලා table එක අඳිමු. මාත් එක්කම අඳිමු. Right, let's draw. Now when you draw, first draw the top line, then the side lines, then the first row for the columns. ඊළඟට මතක තියාගන්න මෙන්න මේ වැඩේ. When it comes to the general journal, when we draw it, please be mindful because you have to have the highest width for the description column. හරි. හොඳට මතක තියාගන්න general journal එකක් අඳිනකොට අපි වැඩිම width එකක් තියන්න ඕන column එක තමයි description. පුළුවන් තරම් width එක එතෙන්ට දෙන්න ඕනේ. ඒ නිසා අපි ඒකට කරන්නේ මෙහෙමයි. දැන් ටේබල් එකේ left side එකේ තියෙනවනේ date එකයි voucher number එකයි. ඒ columns දෙක ඇඳා. ඊළඟට ආපහු යන්න right side එකට. Right corner එකට ගිහිල්ලා පුතා. අර ක්‍රෙඩිට් ඩෙබිට් කොලම්ස් දෙක තියෙන්නේ. ඒකයි LF එකයි අඳින්න. කරලා පුළුවන් තරම් width එක අර ඩිස්ක්‍රිප්ෂන් කොලම් එකට තියන්න. Okay? So draw like that. Let's draw. මේ බලන්න දැන් මං ඩේට් එකයි වවුචර් නම්බරේ ලිව්වා. මේ කියන්නේ ඇඳා. ඊළඟට මං කරන්නේ පුතා ආපහු අනිත් පැත්තේ ඉඳන් ඉතුරු කොලම්ස් ටික අඳිනවා. ඉතුරු පුළුවන් තරම් width එක description column එකට තමයි දාන්නේ. Now when you draw the value columns, the highest width is the ruler's width. නේ? ඒක මතකයිනේ. කරලා පුළුවන් තරම් description column එකට තියන්න ඉඩ හේතුවක් තියෙනවා. What's the reason? When you now you have to have a lot of width for this column because you are going to write some, like a sentence. Write a sentence here. So it takes space. දැන් ඕක පුළුවන් තරම් හීනියට ඇඳහම වෙන්නේ පුතා ඒ ඔක්කොම ලියලා එනකොට පේජ් එක මදි වෙනවා සමහර වෙලාවට. අපි දැන් ට්‍රාන්සැක්ෂන් හතරක් විතර ලියන්න සෙට් වෙනවා කියලා. ඒතර පේජ් එකකුත් මදි වෙනවා ලියන්න. එහෙම අපරාධ ඔයාගේ ඉඩ. ඒකයි. හරි. These are the value columns නේ. මේ තියෙන value columns හරි. Next LF එකක් ඕනේ. ඉතින් LF එකට data දෙන්නෙත් නැති හින්දා ඒක ටිකක් පොඩියට ඇඳහම හරි. ගොඩාක් හීනියට ගන්න එපා ඉරට්ටක් වගේ. සාමාන්‍යයෙන් පේන තරමට. Okay. Right. Now we name the columns date. Voucher number එක දැන් අපිට VN කියලා ෂෝට් කරන්න පුළුවන්. Description ලියනකොට middle එකේ මේ center එකේ ලියන්න. හරි. Description, then L dot F dot debit DR යට rupees, credit rupees. Now, how do you record a transaction inside the general journal? This is how you do it. Now, do you remember earlier the way that we recorded credit sales in the sales journal? There is a way, no? Even purchases journal එකේ, there was a way. නේ? There was a way of recording the credit purchases of stock or the goods in the purchases journal. So similarly, Puta, we have a certain way that we record transactions inside the general journal. This is how we do it. Now, we have two transactions here, no? According to date order, the earliest date is 6th of April. මං කරන විදිහ එකක් බලන් ඉන්න හරි හදිසි වෙලා ලියන්න එපා. අහන් ඉන්න හොඳ ළමයා වගේ හරි. ඔන්න බලන්න. We put the date. හරි. It is 6th of April. If we are given the year, we should write 2022. Now, this transaction has a double entry, no, පුතා. A way that we record in the ledger accounts, no. දැන් මේ transaction එක අපි සාමාන්‍ය ledger accounts වල රෙකෝඩ් කරන විදිහක් තියෙනවනේ පුතා. ඒ විදිය අපි මෙතන නිකන් නෝට් එකක් විදිහට දානවා. පොඩි දෙයක් කරන්නේ හරි. අපි ledger accounts වල මේ transaction එක රෙකෝඩ් කරන විදිහක් තියෙනවනේ. ඒ කියන්නේ මේ account එක debit අර account එක credit කියලා. ඒක අපි මේ general journal එකේ නිකන් නෝට් එකක් විදිහට ලියනවා. දැන් අර ඩෙබිට් ක්‍රෙඩිට් කොලම්ස් දෙකක් තියෙන්නේ ඒකයි. මේ account එකේ ඩෙබිට් වැලියු එක යනවා මේ account එකේ ක්‍රෙඩිට් වැලියු එක යනවා කියලා නෝට් එකක් දාන්නේ. Please remember, this is just a note, like a record. හරි. ඩබල් එන්ට්‍රි එක වෙන්නේ පුතා ledger accounts වල. මෙයා prime entry book එක හරි. Please be mindful හරි. Now the way we record is, now do you remember the way we recorded the double entry of a transaction? The same way. හරි ලේසි. හරි බලන් ඉන්න එකක් හරි. Now question. හරි, I have a question. Now the first transaction is a stock drawing, no? So my question is, when stock drawings are taken place, we normally debit the drawings account, no? Do you remember? Double entry හොඳට මතක තියෙන්න ඕනේ. අපි ඉස්සරහට ටෙස්ට් එකක් කරනවා double entry වලින්, හරි? Drawings account debit වෙන්න ඕනේනේ. හරි. මං අහනවා ඔයාගෙන් credit වෙන්න ඕනේ කොහෙද? පුතා, which account do we have to credit when it comes to a stock drawing? Tell. Right, listen. It should be purchasers account. S එකක් එන්න ඕනේ පුතා, හරි? Purchasers account. Why purchasers account? Because to represent the stock of the business, we don't have an account called stock account, no. What we have is Actually two accounts. We have two accounts. Purchases account and the sales account. Sales account එකේ තියෙන්නේ පුතා අපි විකුණපු ස්ටොක් එකනේ. එතකොට එතෙන්ට යන්න බෑ අපිට. Purchase කරපු ස්ටොක් එක පෙන්නන්නේ purchases account එකේ. එහෙනම් we should go for purchases account. හරි. ඔන්න මතක තියාගන්න දැන්ම ස්ටඩි කරන්න. What's the double entry of stock drawings? Drawings account debit, purchases account credit. හරි දැන් ඕක ලියන්නේ මෙහෙමයි. චුට්ටක් ඉන්න බලන් ඉඳලා ලියමු. හරි? Now in the description column, you should write this in the description column. Go to the left corner. Left line එක start කරන තැන තියෙන්නේ. Description එකේ මේ line එක start කරන තැනටම ගිහිල්ලා debit කරන account එකේ නම ලියනවා. You write the account that you debit. හරි? Then go to the right corner, right side. Right side එකට පුළුවන් තරම් align කරලා dr dot කියලා ලියන්න ඕනේ. මෙන්න මෙහෙම. මේක මස්ට් එකක් මේක කරන්නම ඕනේ. හරි? මෙන්න මේ වැඩේ කරන්නම ඕනේ ඔයා අමතක කරන්න නෑ. හරි? ඊට පස්සේ පුතා you should write the value in the debit column. What's the value? It's 5000. So මෙන්න මෙහෙම 5000 ලියනවා. So here what we tell is you should put S here, drawings. Plural එකෙන් ලියන්නේ. Drawings account debit කරනවා කියන note එක තමයි මෙතන ලියන්නේ. හරි? නැතුව මෙතන දැන් double entry එකක් කරේ නෑ. We didn't do any double entry here because double entry is done with the ledger accounts no පුතා. Right. Next අර double entry ලියනකොට 1 inch විතර leave කරන්නේ. ඒ වැඩේ මෙතනත් කරනවා. හරි? Go to the next line, that means line below, and leave like 1 inch and write the account that you credit. The name is purchases account. දැන් account කියන එක word එකෙන්ම ලියන්න පුළුවන් නම් හොඳයි පුතා. හරි? මේ වෙලාවේ මම මෙහෙම ලිව්වා මේ class tute එක නිසා. But exam එකේ account කියන word එක ලියන්න පුරුදු වෙන්න. මතක තියාගන්න එහෙම ලියන්න. හරි? 5000 in the credit column. And now this is how we record a transaction inside the general journal. ඒ කියන්නේ අර අපි double entry එක කරන විදිහ තමයි මේක රෙකෝඩ් කරන්නේ. Hold on, හරි? Hold on, we are not done yet. පුතා, after the journal entry, we write something inside the brackets. Within brackets, we have to write actually what is this? We should write a brief of the transaction, a description of the transaction. ඒ කියන්නේ දැන් මේ transaction එකේ entry එකක් මෙතන technical side එක ගන්න තියෙන්නේ මේක accounts දන්නේ නැති කෙනෙකුට කියවුව ගමන් තේරෙන්නේ නැහැ. ඒ අර කියවුවට තේරෙන්නේ නෑනේ. සාමාන්‍ය කෙනෙකුට තේරුම් ගන්න විදිහට අපිට නිකන් සෙන්ටෙන්ස් එකක් වගේ ලියනවා. පොඩ්ඩක් පුළුවන් නම් බ්‍රීෆ් කරන්න ඕනේ. බ්‍රීෆ් කරන්න බැරි වුණත් අවුලක් නෑ. O level වලදී ෂේප් එකේ ලියලා දාන්න පුළුවන්. මේ කරපු ට්‍රාන්සැක්ෂන් එක බ්‍රැකට් අස්සේ ලියන්න ඕනේ. So when you write it පුතා, there are fixed words to write. ඕනම ට්‍රාන්සැක්ෂන් එකකදී අපි පටන් ගන්නෙ මෙහෙම. Recording of. හරි? We should say recording of කියලා සටහන් කිරීම. Accounting for කියලා කියනවා සමහර තැන්වල. But here your book has given recording of. මේවා fixed words. මොන ට්‍රාන්සැක්ෂන් එකේ වුණත් recording of කියලා තමයි පටන් ගන්නෙ. හරිද? කියලා පටන් අරගෙන ඊළඟට ට්‍රාන්සැක්ෂන් එක චුට්ටක් බ්‍රීෆ් කරලා ලියලා දාන්න ඕනේ වැලියු එකත් එක්ක. ඉතින් අපිට ලියන්න පුළුවන් stock drawings by the owner. ඒ වගේ පොඩියට ලියන්න පුළුවන්. මෙහෙම ලියන්න පුළුවන් නේද ටිකක් බ්‍රීෆ් කරලා. Stock drawings, let's say the value of 5000 rupees by the owner. ඊට පස්සේ ඉවර වුණාම අපි බ්‍රැකට් එකක් දාලා මෙහෙම ක්ලෝස් කරනවා. Hold on, ලියන්න එපා, හදිස්සි වෙන්න එපා, අහන් ඉඳලා ඉන්න පුතා හරි. Now remember what we do is we start saying recording of. Then we just write the transaction with the value. That's all. Then close the bracket. And පුතා, please know, now the sentence that we write inside the brackets is called by a special name. හරි? සමහර අය දැන් දන්නවා ඇති ඉස්කෝලේ ඉගෙනගෙන නම් පුතා මෙයාට කියන්නේ නැරේෂන් කියලා. හරි? මේකට කියන්නේ නැරේෂන් එකක් කියලා. අර දැන් ස්ටෝරීස් අපි නැරේට් කරන්නේ. ඒ වගේ මෙතන ට්‍රාන්සැක්ෂන් එක නැරේට් කරලා තියෙන්නේ. ඒ නිසා විස්තර කරලා තියෙන්නේ. හරි? So narration කියලා ලියන්න ඕන. ඒ කියන්නේ නැරේෂන් කියලා නිකන් ලියා ගන්න ඔයාට මේ වර්ඩ් එක දැනගන්න. මොකද සමහර වෙලාවට. MCQs වල අහන්න පුළුවන් මේ මොකද්ද මේ කියලා. හරි? මේ මොකද්ද මේ බ්‍රැකට්ස් වල ලියන දේ මොකද්ද කියන එක අහන්න ඉඩ තියෙනවනේ. So narration. හරි? Narration. No පුතා තෙනුක. We don't have to write credit in front of purchases account. හරි, ඒක මතක තියාගන්න අර ඩෙබිට් එකට විතරයි ලියන්නේ ඩාලින්. හරි? සාමාන්‍යයෙන් ඩෙබිට් එකට විතරයි ලියන්නේ, ක්‍රෙඩිට් එකට ලියන්නේ නෑ. Right. If you have any doubts, please ask. අතට පාඩම් කරගන්න නැරේෂන් එක ලියනකොට recording of කියලා ලියන්නේ. හරි? පුතා, if you are still writing, can you stop and listen to me? Right. Now, did you get the way that we record the way that we record in the general journal? ඒක ඔළුවට ගත්තද කියලා බලන්න. උඩින් ඩෙබිට් එන්ට්‍රි එක යටින් ක්‍රෙඩිට් එන්ට්‍රි එක අර ඩබල් එන්ට්‍රි ලියනවා වගේ. හැබැයි මතක් කරලා අර dr dot කියන එක ලියන්න ඕනේ. දැන් ඕක ඔළුවෙන් යන නිසා මෙහෙම කරන්න. Just put a මේ highlight for dr. Term highlighter එකක් අරන් dr dot එක highlight කරන්න. Recording of කියන එකත් highlight කරන්න term highlighter එකකින්. ඒතර ඔයා දන්නවා හැම transaction එකකින්ම start කරන්න ඕනේ recording of කියලා. Entries වල වෙනස් විදිහට ලියන්නේ ඒක ගැන හිතන්න එපා. Transaction එකේ recording of කියලා ලියන්නේ. Right. Now do the highlight. Now listen. හරි. අපි ඊළඟ එකත් රෙකෝඩ් කරන හැටි බලමු. Now, do you remember when we purchase a non-current asset? Maybe furniture. Now this business sells furniture නේ. එතකොට stock එක ගන්නෙ. හරි. Other than furniture, like equipment, machines, motor vehicles, land and building, they are the non-current assets of this business. So if this business purchase a machine, the business should debit the machinery account. If this business purchase equipment, this business has to debit the equipment account. ඔන්න මතක තියාගන්න සාමාන්‍යයෙන් non current asset එකක් purchase කරනකොට ඒ asset එකේ නමින් account එක හදලා අපි ඒක ඩෙබිට් කරන්න එපානේ. ඇයි ඩෙබිට් කරන්නේ? Increase of asset is a debit entry නිසා. So since we purchase a machine, machine පෙන්නන account එක තමයි machinery account. එතකොට machinery account එක අපි ඩෙබිට් කරනවා. එහෙනම් දැන් මාත් එක්කම ලියමු. We should write the debit entry. Now remember this as well. Once you finish one entry, one journal entry, before you move on to the next one, you should leave a rule. Entry දෙකක් අතර පුතා එක රූලක් තියන්න ඕනේ පැහැදිලි වෙන්න, නැත්තම් ටිකක් ඔළුවට යන්නේ නැති නිසා. ඉස්සර නම් මේක ලයින් එකකින් සෙපරේට් කළා. බට් දැන් සිලබස් එකේ එහෙම කරන්නේ නෑ ටෙක්ස්ට් බුක් එකේ. ඒ නිසා අපි ටෙක්ස්ට් බුක් එක කරන විදිහට කරමු. මතක් කරලා රූලක් අතෑරලා තමයි ලියන්නේ. හරි? Write the date 20th of April. Then machinery account එක තමා දැන් ඩෙබිට් වෙන්නේ. ඔන්න මතකද? dr dot කියලා කෝනර් එකේ ලියන්න ඕනේ. අනික් කොනටම යන්න ඕනේ. හරි? රයිට් කෝනර් එකට ගිහිල්ලා ලියනවා. ඊට පස්සේ වැලියු එක බලන්න. 100,000. හරි, දැන් වෙලාව ගිහිල්ලා හින්දා මම කියන්නම් උත්තරේ. පුතා, where do you credit? Now this is purchase on credit. That means relevant creditors account should be credited. And we are actually given the creditor's name. The creditor's separate name, particular name is given. So we should open an account by this name and we should credit this account because this is a creditor. The value of the creditors increase now. That means increase of liabilities is a credit entry. එහෙනම් අපි යට රූලේ leave about 1 inch and say, just write this word, electro traders. Electro කියලා ලියලා තියෙන්නේ මං. It has to be electro. මෙතන RO දාන්න පුතා හරි. It has to be RO. Electro. Electro traders. Account කියලා දෙන්න හරි. Apostrophe ගැන ඒවා හිතන්න එපා. නිකම්ම account. හරි. Then 100,000 in the credit column. Now make sure to align the numbers when you write in the column. මේ දැන් 5000ට ලක්ෂෙ align වෙන්න ඕනේ හරි. ඔහෙ ලියන්න එපා ඉලක්කම්. Right. Then what? What to write next? We should write the narration. So we open the bracket and write the fixed words, recording of. Then we should write the transaction. ඉතින් මේක ටිකක් බ්‍රීෆ් කරලා ලියනවා නම් හොඳයි. දැන් මේක කොහොමද බ්‍රීෆ් කරන්න වෙන්නේ? අපිට ලේසි මේ on credit කියන එක බ්‍රීෆ් කරගන්න පුළුවන් credit purchase of a machine. එහෙම ලියමු. Credit purchase of a machine for 100,000 rupees from Electro Traders. Electro Traders. That's it. Okay. And make sure to close the bracket.